un serie di training, di tayernan caminda cu esnan cu ta kisas interesa pa cuminsa cu un negoshi pero ainda no haci e paso ey of esnan cu ta activo caba den e mundo empresarial pero kier sigui desaroya nan skillsnan por participa den e serie di tayernan aki. No ta 10 tayer cu ta bay duna ya, e persona cu ta participa un conocimiento mas amplio di, por ehempel, e business mindset, plan strategico, plan sostenibel, uso di AI, tools nan hopi importante y necesario si bo kier maneha un negoshi of cuminsa un negoshi. Parti di e maneho di Ministerio di Asuntonan Economico ta, entre otro, pa stimula entrepreneurship. Nos a bin ta organisa diferente tayernan, diferente workshops pa diferente gruponan. Por ehempel, nos a hasi sportspreneurship, esey tabata hunto cu Minister di Enseñansa, señor Endy Croes. Nos a hasi silverpreneurship, cu tabata, por ehempel, un serie di tayernan pa esnan di edad avansa pa keda activo of bira activo den mundo empresarial. Tin e kidspreneurship, cu ta pa hobennan, pa muchanan, pa stimula nan pa bira empresario. Y den luna di maart nos a scohe pa enfoca riba e ser femenino, mirando cu ta e luna di empoderacion di hende muhe. Y ora Departamento di Asuntonan Economico a desaroya e programa aki y aki un rato señora Sharon Meyer lo bay elabora riba e contenido y mi kier haci di awor caba ya, un invitacion habri na esnan cu ta interesa den e topico aki pa registra. E cuponan ta limita, ta 35 cupo tin pa participa den e 10 tayernan aki cu ta completamente gratis, lo tuma luga na Departamento di Asuntonan Economico. Mi ta kere un bunita oportunidad, e ta e tipo di workshopsnan aki ta yuda, e ta yuda bo pa bo haya miho conocimiento y asina por improve of cuminsa bo negoshi. Dus mi kier gradici tambe di awor aki caba señora Sharon Meyer y señora Maria Dijkhoff Pita di Departamento di Asuntonan Economico pa bin cu iniciativa aki, pa prepara esaki y tambe pa encarga pa esaki por wordo ehecuta. Y atrobe un invitacion na un y tur pa registra.